Стӕй ӕрдӕбон нӕм комкоммӕ эфиры чи уыдис, мӕнӕ мын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй та цӕттӕ у ногӕй нӕ уацхӕссӕг, нӕ иннӕ уацхӕссӕг горӕты чи кусы, уый комкоммӕ эфирмӕ рацӕуын ӕмӕ цӕттӕ стӕм мах дӕр байхъусӕм ӕм, цӕмӕй... Мах рагӕй цӕттӕ стӕм, тынг ӕхсызгонӕй байхъусдзыстӕм ӕмӕ цымыдисӕй, цымӕ дзы цы хабӕрттӕ цӕуы ныртӕккӕ Сабырдзинады проспекты. Лана, табуафси, дӕуӕн ныхасы бар, хъусӕм дӕм. Отемӕ идарддӕр начивони бӕрӕгбон хъӕртун кӕнӕн. Хетӕгкати Къостай номбӕл парки хъӕбӕр берӕ адӕм ес нур дӕр. Нуртӕккӕ уарун райдайдзӕй мӕмӕ гӕсгӕ, фал адӕн е дӕр нӕ тӕрсун кӕнуй. Ӕма адтӕй гъаст, нур гъаст фӕцӕй, адӕм фӕттарстӕнцӕ сӕхецӕн дӕр, сӕ фӕндуртӕн дӕр, фал син загътан, еуминкъий ма нин рацӕгъдетӕ. Мӕ фарсмӕ лӕууй ансамбль «Ӕртхурони» разамонӕг Ачивон етӕ кафтонцӕ ами, ӕма ин загътон барӕнӕ, барӕнӕ ба ма лӕууӕ. Дзӕбӕх у. Дзӕбӕх у. Гия, радзорай, Ачивон цӕхуӕн кӕфтитӕ кафтайтӕ, ӕгас ансамбль дӕр ами адтӕй? Нӕхъӕн ансамбль омуди гыццылӕй, стырӕй, стӕй нӕ сывӕллӕттӕ, кӕсытӕ солнечный дети кӕй хонынц, уыдон дӕр ма уыдысты, акафыдысты. Иуылдӕр ирон кӕфтытӕ кодтам, нӕ бон цы у, афтӕ. Хуарз. Мах дӕр мӕнӕ Камили хӕццӕ Камила рацӕуай. Хъӕбӕр фӕндуй есчи базонун. Ма нин есчи атӕ цубурӕй байамондзӕнӕ? Сыбырӕй. О, Аня? Ӕнхӕст хуарз нин нӕ рауадӕй, фал уомӕ гӕсгӕ ке бавзурста, не дӕр хуарзӕй. Хуцауди саразӕд, хуарз хабӕртти куд ӕмбӕлӕн, уӕхӕн хъаурӕ Хуцау раттӕд. Дӕ бирӕ дӕ созы фӕстӕ сохоры джейстӕм. Люда, Юра, сымахӕн дзырди барӕ.